אונז האלט מיר דא אין די גמרא, דף ע"ד עמוד א', איז געשטאנען אין די משנה, בעצם, איך האב נעכטן אריינגעטראכט, ווען איך שרייב ווען די משניות, וואלט איך געשריבן די משניות אין איזהו נשך פונקטליך backwards, ממש, אבער עס איז אין די פונקט גוטע סדר, נאר backwards, אזוי מיין איך. זיכער די ערשטע פאר, די לעצטע פאר משניות זענען קומען זיכער פאר די ערשטע פאר משניות. איז אין די משנה געשטאנען א הלכה אז די ערשטע זאך איז אין פוסקין על הפירות עד שיצא השער. דאס איז number one. number two איז געווען די ענין פון יש לו. אונז ווייסן מיר אז יש לו איז א סיבה, again דאס גייט מען ערשט אויסגעפינען נעקסטע משנה, אבער יש לו קען מען פוסק זיין על הפירות אפילו אפילו סאה בסאה. so דא יא, פשוט אפילו לא יצא השער, די גאנצע היתר פון יצא השער איז נאר ווייל יצא השער איז כאילו יש לו. יעצט, אונזער שאלה אין אונזער משנה איז געווען אזוי, אין די משנה איז געשטאנען איך קום קויפן פון דיך וויין, so איך קויף פון דיך צען פעסער וויין. יעצט דו האסט אפילו נישט קיין וויין, עס איז נישטא קיין שער אויף וויין, דו האסט נישט קיין וויין, so לכאורה מעג מען נישט, ס'איז דאך א פסיקה, און מען מעג נישט פסיקה איז אסור, אן אן סאה בסאה פסיקה, יא איך מעג נישט קויפן פון דיך עפעס ahead of the market פאר א discounted price וועגן דעם איז עס א גנאטע. ווען הייסט עס יש לו? so אויב דו האסט שוין א bucket פון טרויבן, דעמאלטס קען איך קויפן פון דיך וויין, ווייל דאס איז כאילו יש לו. היו תחילה לקוצרים, יא, תחילה לקוצרים מיינט ער walk ט אריין אין די פעלד, און ער זעט ער האט א ריזיגע זאך פון תבואה, יעצט די תבואה רעדט מען נישט חיטים, תבואה, יא וואס איז די חילוק צווישן תבואה און חיטים? תבואה איז unprocessed און חיטים איז די final product, so איך וויל קויפן חיטים, איך האב נישט קיין שום ענין אין תבואה, יעצט דו דארפסט נאך טון מיט דעם כל מיני עבודות, אפילו הכי הייסט דאס יש לו, איז איך קען קויפן פון דיך יעצט צען פונט חיטים, אפילו דו האסט נישט קיין חיטים בכלל, דו האסט נאר תבואה. די זעלבע זאך, איך קען קויפן צען barrels פון וויין אפילו דו האסט א גאנצע א bucket פון פון טרויבן. אמר רב, ס'איז נישט אזוי פשוט. מחוסר שתיים פוסק, שלש אינו פוסק. שמואל אמר בידי אדם אפילו מאה פוסק, בידי שמים אפילו אחת אינו פוסק. מחלוקת רב און שמואל. מחלוקת רב און שמואל, וואס איז די גדר פון יש לו? רב זאגט, עפעס וואס דארף נאר האבן צוויי מלאכות, עפעס וואס דארף נאר האבן צוויי מלאכות הייסט יש לו. דאס מיינט, אויב דו האסט טרויבן, און די איינציגסטע זאך וואס דו דארפסט טון מיט דעם לאמיר זאגן איז פרעסן, איז דאס איז איין מלאכה, און דאס איז נישט קיין פראבלעם, ווייל דאס הייסט שוין יש לו. די גאנצע מחלוקת דא רב און שמואל איז די הבנה, ווען קען איך זאגן, ווען האב איך א רעכט צו זאגן יש לו. איז רב זאגט, צוויי מלאכות איז נאכאלץ נישט, דאס מיינט איך האב שוין, איך האב שוין די וויין. איי דו האסט נישט פונקט די וויין, בסדר, איך דארף זיך הכל טרעטן אויף דעם, דאס איז וויין. איז דאס איז יש לו, דריי מלאכות איז שוין, אויב ס'איז דא צופיל זאכן הייסט עס נאכנישט יש לו, שמואל זאגט ס'ווענדט זיך, אויב ס'איז בידו, אויב ס'איז זאכן וואס דו קענסט טון, איז דעמאלטס איז אויב דו האסט די, meaning אויב דו האסט די ווייץ, איז דעמאלטס גייט מיך נישט אן וויפיל עבודות מ'דארף אנקומען, דו קענסט מאכן ס'זאל זיין יש לו, ס'איז אין דיין, די ball איז אין your court, און ממילא טו וואס דו דארפסט טון, הייסט עס יש לו, אויב עס איז בידי שמים, דאס מיינט אז דו קענסט נישט finalize ן די process, ווייל דו דארפסט צוקומען צו weather לאמיר זאגן, איז די, עס גייט מיך נישט אן אפילו עס איז איין מלאכה, עס איז נישט יש לו, ווייל סוף כל סוף דו דארפסט צוקומען צו עפעס איז beyond your control, און דאס איז, היות עס איז נישט אין דיין קאנטראל איז נישט יש לו, עס איז אין לו. דאס איז מחלוקת רב און שמואל. די גמרא גייט יעצט נעמען יעדע מעשה אין אונזער משנה, און די גמרא גייט פרעגן אויף רב basically פינף קשיות, ווייל יעדע פרט אין אונזער משנה איז דא מער פון דריי מלאכות, און די גמרא איז gonna גייט אראפ נעמען אפאר מלאכות ביז מען גייט צוקומען צוויי מלאכות, so דאס איז basically מ'קען אדורך לויפן די גאנצע גמרא, און די idea אין די גמרא איז די זעלבע זאך, ס'איז דריי עבודות און פיר עבודות, ס'איז נישט, נעם אראפ אז מ'רעדט דא אז ער איז שוין דארט, און ממילא איז עס נאר צוויי עבודות, און אויב ס'איז נאר צוויי עבודות איז עס consistent מיט רב. זאגט די גמרא, תנן, פוסקין על הגדיש, אין אונזער משנה שטייט אז מ'איז פוסק אויף די גדיש, און דאס והא מחוסר מישדא בחמה למיבש, מ'דארף עס לייגן אין די זון זאל זיך אויסטריקענען, למידש מ'דארף מאכן דש, און מידרי און מ'דארף מאכן זורה, יא, דש מיינט מ'דארף עס אנטרעטן מיט די אקס עס זאל אראפנעמען די שאלעכץ, און זורה איז אויסגעמישט איז די שאלעכץ מיט די דאס, מ'דארף עס ארויפווארפן אין די ווינט, און מ'ווארפט עס ארויס אין די ווינט פאלט אראפ די שאלעכץ, פאלט אראפ די heavy, און די heavy kernels פאלן אראפ, און די ווינט בלאזט אוועק די די peels, יא, דאס איז דריי עבודות, right? איז זאגט די גמרא זעסט דאך זאגט די גמרא. כגון דשדי בחמא ויבש, ס'איז שוין טרוקן. היות ס'איז שוין טרוקן דארף מען נאר טון צוויי עבודות, אויב אזוי איז פערפעקט. זאגט גמרא לשמואל דאמר בידי שמים אפילו אחת אינו פוסק, והא מחוסר מדרא בידי שמים היא. זאגט גמרא שמואל זאגט דאך אז אפילו בידי שמים איין עבודה איז אויך נישט גוט. דא רעדט מען אז ס'איז נאכנישט געווען קיין זורה. אויב ס'איז נישט געווען קיין זורה איז ווי קען מען פוסק זיין, לכאורה זורה איז א weather זאך, און ס'איז בידי שמים. שמואל האלט אז א מלאכה אחת בידי שמים איז איז הייסט נישט יש לו. דו דארפסט צוקומען צו weather, אן דעם קענסטו נישט פארקויפן kernels אויסגעמישט מיט די מיט די מיט די מיט די שאלעכץ. איז אויב אזוי אויב דו דארפסט צוקומען צו weather איז דאס איז נישט די גמרא ניין אפשר בנפשה. מ'קען זורה קען איז דא צוויי וועגן צו טון אדער קענסטו עס טון דורך א דורך די weather טאקע אדער קענסטו עס טון מיט א געוויסע sifter ס'דא געוויסע instruments וואס דו קענסט טון די process מיט און ממילא איז עס קענסטו עס טון אן דעם. פיין, ועל העביד של ענבים, פרעגט די גמרא והא מחוסר מכמר ועיולי לבי מצרתא למידש ולמנגד, ס'איז דא דריי עבודות וואס פעלט, ערשטנס מען דארף עס לאזן זאל זיך אנווארעמען אביסל, זאל ווערן soft, זאל ווערן ripe, און דאס איז די ערשטע עבודה, עיולי לבי מצרתא דארפסט עס טראגן צו די press, למידש ולמנגד, און דו דארפסט דו דארפסט עס. דארפסט עס actually פרעסן און מאכן וויין און און מושך זיין די וויין זאל ארויסקומען פון די פון די wine press. זאגט די גמרא, כדתנא רב חייא על הכומר של זיתים הכי נמי על הכומר של ענבים. זאגט דאס דאס אז מען דארף עס ארויסנעמען פון די אז ס'דארף ארויסרוקן פון די press אריין אין די pool וואס איז אין front פון דעם, דאס דארף מען נישט, ווייל מ'רעדט אז די מענטשן שטייען און האנדלען דארט, און איך פארקויף עס דיך, איך פארקויף דיך נישט קיין barrel סחורה, איך פארקויף דיך די גאנצע pool פון וויין, פאר עס איז פאר עס איז bottled, פאר עס איז דאס, און ממילא די עבודות פון נאך ס'איז געפרעסט דארף מען שוין נישט טון, זאגט די גמרא איז נאך אלס דריי, יא, אונז האבן געהאט דא פיר עבודות, זאגט די גמרא, so די ערשטע, איך נעם איך נעם care פון די לעצטע עבודה, איך פארקויף דיך נישט קיין barrel סחורה, איך פארקויף דיך די גאנצע זאך וואס איז פול מיט וויין, זאגט די גמרא איז נאך אלס דא דריי, זאגט די גמרא, באתרא דההוא דזבין הוא דנגיד, אז, איין מינוט. אה, איז נאך געווען פארקערט. די ערשטע זאך איז אז די קוים זייער ס'מיינט אז איך האב דיך פארקויפט אז ס'איז שוין ווארעם, ס'איז שוין ripe, איז אזוי גייט די גמרא איינזעצן די נעקסטע פאל, און אזוי ווי איך האב געזאגט יעצט, אז ער האט אים פארקויפט נישט געבארעלטע סחורה. so כ'האב אוועקגענומען די ערשטע עבודה און די לעצטע עבודה. די וועלכע צוויי עבודות זענען געבליבן איז צו נעמען צו די press און actually פרעסן. אבער ס'איז שוין ripe יעצט, עס איז שוין ווארעם, עס איז שוין גוט, און די לעצטע עבודה, איך האב דיך פארקויפט נישט געבארעלט און ממילא איז נאר צוויי עבודות, ועל המטה של זיתים, ומחוסר מכמר, עיולי לבי דפא, דאס איז די press, למידש, און למנגד, תנא רבי חייא על הכומר של זיתים, והא כתלת, בתרא דזבין הוא מנגד, די זעלבע זאך, איז געבליבן נאר עס צו נעמען און צו actually פרעסן, ועל הביצים של יוצר, מען קען ליינען ביצים, ביצים, עס מיינען בעצם צוויי אנדערע זאכן, ביצים מיינען אזוי ווי עס איז אין די shape פון ביצים, מען רעדט דא פון clay, יא סאיז דא דא clay, און בוץ, יא מיינט דאך מיינט בוץ מיינט mud, right? so so לכאורה איך מיין די ריכטיגע וועג פון עס ליינען איז ביצים, ביצים שיוצר מיינט די די mud פון די יוצר, יוצר איז איינער וואס מאכט טעפ פון clay למשל, איז איז אים, מען קען קויפן פון אים א טאפ אפילו ווען ער האט ביצים, אדער ביצים ווייל ס'איז אין די shape פון ביצים, איז וועגן דעם, meaning וואס זיי פלעגן טון איז, זיי האבן געמאכט א, זיי האבן געמאכט אסאך clay אויפאמאל, און they let it dry out, און נאכדעם ווען מען האט עס גענוצט האט מען עס אריינגעלייגט אין וואסער, they softened it again, און נאכדעם האט מען געמאכט דערפון א טאפ. so אפילו ווען, עס איז basically ביידע רעדן פון די זעלבע זאך, די שאלה נאר צו די ווארט, איך מיין די ווארט איז ביצים, ביצים איז מלשון. יא, בוץ, מלשון. ס'איז בעצם, ס'איז יא געווען א shape ווייל מסכת ק אין טהרות זעט מען אז ס'איז געווען אין די shape, ס'האט געהאט א קליינע כלי קיבול אויכעט, ס'האט געהאט א קליינע כלי קיבול, so ס'איז געווען א געוויסע shape אזוי ווי טאקע אויסגעזען ווי באליס אזעלכע. איז זאגט די גמרא ועל הביצים של יוצר, אמאי והא מחוסר, דא פעלט א bunch, מחוסר לפיפה, דארף עס מאכן די shape פון א טאפ. עס דארף זיין גרויס, קליין, עס דארף מיט א מיט א, עס דארף זיין אזוי ווי א טאפ, יבשים דארף עס אויסטריקענען, עיולי לאתונא למישרף, און מען דארף עס אריינלייגן אין די אויוון, למישרף, מען דארף עס באקן, און למיפק, מען דארף עס ארויסנעמען, און ממילא דא פעלט איך ווייס נישט וויפיל, פינף עבודות, איז אויב אזוי ווי קענסטו קויפן, די הלכה איז איך קען קויפן א טאפ ווען דו האסט א קליינע ball פון clay, מען דארף דאך דא טון נאך א מיליאנע זאכן, און ווי קען מען עס טון, זאגט די גמרא כגון דמלפפי. ויבישה. ס'איז שוין די shape וואס ס'דארף זיין איז שוין טרוקן. so וואס הייסט על הביצים של יוצר איז אז פארוואס רוף איך עס נאך ביצים ווייל ס'איז נאך רוי ס'איז נאכנישט געבאקן וועגן דעם הייסט עס נאך על שם דעם אבער בעצם ס'איז די ריכטיגע shape די ריכטיגע size ס'איז שוין טרוקן. זאגט די גמרא והאי תלת, זאגט די גמרא בתרא דזבין הוא דמפיק איך דארף עס ארויסנעמען פון די oven איך פארקויף עס דיך so מיין דזשאב איז איך גיי איך האב עס שוין געהאט אין די specific case האב איך שוין געהאט געפארמט איך האב עס שוין געהאט אויסגעטריקנט, יעצט דארפסט, איך דארף עס אריינלייגן אין די oven און באקן, און דו עסט עס ארויסנעמען. ועל הסיד משישקענו בכבשן, און סיד מעג מען קויפן ווען מען לייגט אריין די שטיינער, די limestones, ווען מען לייגט עס אריין אין די oven דעמאלטס קען איך עס קויפן. זאגט די גמרא במכוסי מקלע ואפיקי ומידק, מען דארף עס באקן, קאכן, whatever, מ'דארף עס קאכן, ואפיקי, מ'דארף עס ארויסנעמען די מיידק, מ'דארף עס צומאלן, און פון דעם מאכט מען סיד. זאגט די גמרא, בתרא דזבין הוא דייק, איך פארקויף גאנצע שטיינער, דו העסט עס גריינדן, דו העסט מאכן דערפון cement, plaster, whatever איט איז. זאגט מען לשמואל בידי אדם אפילו מאה, אפילו מאה פוסק, למה לי משישקענו בכבשן. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, שמואל זאגט דאך, אז אפילו שמואל זאגט דאך אז בידי אדם אפילו מאה, איז אויב אפילו מאה פארוואס דארף פארוואס קען איך נאר קויפן סיד ווען דו לייגסט אריין די שטיינער אין די כבשן, לויט שמואל אפילו פאר די שטיינער זענען אין די כבשן קען מען אויכעט, זאגט די גמרא אימא משראוי לשקעו בכבשן, אז אויב ס'איז אין א מצב ווי מ'קען עס אריין לייגן אין די כבשן דעמאלטס קען מען, ווייל אויב נישט איז דעמאלטס איז עס נישט. דעמאלטס איז נישט יש לו. פיין, ווייל די ביצים של יוצר. איז דאס איז בנוגע איז יעצט האבן מיר געזען בעצם איין מחלוקת רב ושמואל, און דאס איז, וואס איז די גדר פון יש לו? רב זאגט יש לו מיינט נישט אז דו האסט די specific item. יש לו מיינט אז אפילו דו האסט די די טרויבן, אבער אויב ס'פעלט נאר איינס אדער צוויי עבודות הייסט דאס שוין יש לו, שמואל זאגט עס האט נישט מיט איין אדער צוויי עבודות, שמואל זאגט אז ס'ווענדט זיך אויב ס'איז עבודות וואס דו קענסט טון ס'איז בידך, דעמאלטס אפילו מאה, אויב ס'איז עבודות זענען נישט אין דיין קאנטראל ס'איז נישט יש לו, און דאס איז מחלוקת רב ושמואל, די גמרא געפרעגט פינף קשיות אויף רב, מ'האט אלץ פארענטפערט אז אין אלע די cases איז נאר דא צוויי עבודות, אין די case פון שמואל האט מען אלץ געמאכט בידי אדם. ועל הביצים של יוצר תנו רבנן אין פוסקין על ביצים של יוצר עד שיעשו, דברי מאיר. מ'קען נישט פוסק זיין אויף די. אויף די ביצים, ווילאנג דו האסט אויסגעמישט די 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 האסט געמאכט די זאכן פון clay, at least די clay balls האסטו יא. זאגט די גמרא, אמר רבי יוסי במה דברים אמורים בעפר לבן, אבל בעפר שחור, כגון כפר חנניה וחברותיה כפר שיחין וחברותיה, פוסקין אף על פי שאין לזה יש לזה. זאגט די גמרא, דאס איז נאר בעפר לבן. ס'איז דא צוויי מיני clay, ס'איז דא clay פון ווייסע עפר און ס'איז דא clay פון שווארצע עפר. שווארצע עפר, גיי ארויס outside, שווארצע עפר איז אסאך מער מצוי ווי ווייסע עפר. איז א ווייסע עפר דארפסטו טאקע האבן יש לו. אבער שווארצע עפר דארפסטו נישט האבן יש לו. עס איז דא אזוי פיל, איז דארט דארפסטו נישט האבן קיין יש לו, עס איז בעצם יש לו. און ממילא אפילו לא יצא השער און אפילו אין לו, אבער א commodity וואס איז אזוי גרינג צו טרעפן און אזוי accessible איז איז יש לו. אמימר יהיב זוזי מכי מעיילי עפרא, און די אמימר אפילו עס איז געווען עפר שחור האט ער נאר פוסק געווען ווען ער האט ווען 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 שוין יא געווען ווען ווען יענער האט עס אריינגענומען ביי אים אינדערהיים ווען די יוצר האט עס גענומען. זאגט די גמרא כמאן איכא ר' מאיר אמר עד שיעשו, ס'איז נישט גענוג אז ער נעמט עס אריין ביי אים אינדערהיים, ס'דארף זיין יעשו, ער דארף מאכן דערפון ביצים, ער דארף מאכן דערפון די shapes, איכא רבי יוסי אמר אף על פי שאין לזה יש לזה, מ'דארף נישט. זאגט די גמרא ממה נפשך, די פסק פון אריינברענגען אינדערהיים איז עפעס א נייע גדר, אדער דארפסטו עס נישט ארייננעמען אינדערהיים, אדער ארייננעמען אינדערהיים איז נישט גענוג. זאגט די גמרא ניין, לעולם כרבי יוסי, אז ער האלט אז עפר שחור דארף מען גארנישט. איי פארוואס האט אמימר געווארט? וועגן בתרא דאמימר עשק עפרא אי דמעיילי עפרא סמכא דעתיה ויהיב ליה זוזי ואי לא לא סמכא דעתיה. ער זאגט אז דארט למעשה ווי אמימר האט געוואוינט איז נישט געווען אזוי מצוי ווי כפר שיחין וחברותיה און ממילא איז האט ער יא געהאלטן אז מען דארף עס ארייננעמען אינדערהיים און פארדעם נישט. איז געשטאנען די נעקסטע הלכה אין די משנה, אה, שכוח. איז די נעקסטע הלכה איז פוסקים על הזבל של כל ימות השנה. זבל, האבן מיר געזען א אינטערעסאנטע מחלוקת. זבל מיינט straw וואס מען נוצט אלץ fertilizer, מען האט עס אויסגעמישט מיט גללים, דאס האט מען גענוצט אלץ fertilizer. יעצט די straw, מען נוצט נישט טרוקענע straw, טרוקענע straw האט גארנישט טון פון דיין פעלד, ס'איז נישט געווען absorbed, ס'איז גארנישט. וואס מען האט געטון איז, אין די ווינטער, אין די זומער איז דאך דא straw, so די טרוקענע straw, אין די ווינטער, לייג איך עס ארויס אויף די sidewalk, ס'ווערט אנגעטרויטן, בהמות, מענטשן, רעגן, whatever איט איז, און נאכדעם נעם איך עס אריין האב איך ווייעכע mushy fermented straw, דאס הייסט זבל. so און דאס לייג איך ארויף אויף מיין פעלד, איך מאך עפעס א mixture, איך לייג עס ארויף אויף מיין פעלד. איז די שאלה איז ווען קען איינער קויפן. ווען איז יש לו? ווען מעג מען קויפן פון א צווייטן straw? דא דריי מחלוקת'ן. איין שיטה איז נאר אויב ער האט, נאר אויב ס'איז יש לו. די אנדערע שיטה איז מען מעג אייביג, בין בימות החמה בין בימות הגשמים, וחכמים, די חכמים, okay, תנא קמא זאגט מען מעג אייביג קויפן זבל. רבי יו, איך מיין ס'איז רבי יוסי זאגט, אויב יש לו, יא, אויב נישט, נישט. חכמים זענען מתיר אפילו נישט יש לו. איז זאגט די גמרא חכמים, היינו תנא קמא. חכמים זענען די זעלבע זאך ווי תנא קמא. זאגט די גמרא, אמר רבא, ימות הגשמים איכא בינייהו, ימות, פשט אזוי, ימות החמה איז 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 דא א שער פאר זבל. ווייל ימות, פון פון די פריערדיגע, ווייל מ'האט שוין אויסגעטרויטן אין די ווינטער. איז דאס האלט חכמים אז אפילו אין לו, דעמאלטס מעג מען. און די רבי יוסי האלט נישט, רבי יוסי האלט אז ס'דארף זיין יש לו. די די תנא קמא אבער האלט אז היות זבל איז עפעס וואס יעדער האט, איז אפילו עס איז נישט דא קיין שער, און דאס איז א וויכטיגע הלכה ווייל ווייל ס'קען זיין שפעטער להלכה נעמט מען נעמט מען אן אזא סברה, אז ס'דא ס'דא בעצם דריי מדריגות, ס'דא יצא השער, ס'דא נאכאמאל, מ'קען גיין backwards, ס'דא יש לו. יצא השער איז אזוי ווי יש לו. און נאכדעם איז דא עפעס וואס איך דארף נישט זאל זיין נישט יש לו נישט יצא השער, דאס איז עפעס וואס יעדער האט, אפילו די market fluctuate, אבער עס איז אזוי מצוי, גיי צו דיין חבר ער האט עס, נעם עס פון אים. וואס? ס'איז נישט יש לו, ווייל איך האב עס נישט. יעצט ער האט עס, אבער עס איז נישטא קיין שער אויף דעם. ס'איז בעצם אזוי ווי עפר שחור, וואס ס'קען זיין ס'איז אזוי ווי עפר שחור. ס'איז אזוי מצוי, איך דארף נישט ס'זאל האבן אלע הלכות, ס'איז אזוי מצוי, איז דאס האלט די תנא קמא, תנא קמא האלט אז אפילו בימות הגשמים, ווען ס'איז נישט יש לו און ס'איז נישט דא א שער אויף דעם, אבער היות ס'איז אזוי מצוי, איז קענסטו נעמען. פיין. פוסק עמו כשער הגבוה. Wow. Okay, אונז גיימיר נישט ענדיגן די פרק היינט. פוסק עמו כשער הגבוה. איז, מען דארף דא האלטן קאפ אביסעלע. פוסק עמו כשער הגבוה, וואס רעדן אונז? אונז רעדן מיר אז מען מעג קויפן, מען מעג מאכן א פסק, מעג מאכן א פסק, אויף די אופנים וואס מען מעג, whatever אופנים מען מעג. So לאמיר זאגן, ס'איז יצא השער. So ס'איז יצא השער, וואס איז די שער? די שער איז צען דאלער א פונט. דאס איז די שער, יעצט איך קויף פון דיך אז זאלסט מיך supply ען אין די דריי חדשים ארום, אונז ביידע ווייסן מיר דעמאלטס גייט עס זיין פופצן דאלער א פונט, אבער מען מעג ווייל יצא השער, right? So יצא השער יעצט צען דאלער א פונט, איך זאג דו זאלסט מיך supply ען אין דריי חדשים פאר, נישט פאר פופצן דאלער א פונט, די זעלבע פונט וואס איך האב יעצט געקויפט, איך געב דיך צען דאלער איך קויף א פונט, דו גייסט מיך געבן אין דריי חדשים ארום א פונט. עס איז נישט קיין פראבלעם אויב יצא השער. וואס איז יעצט געשען? וואס איז געשען איז אז די market איז געגאנגען backwards. אז יעצט איז עס אראפ צו ניין דאלאר א פונט. וואס איז די הלכה? האב איך אריין גע lock ט at ten dollars ממילא אדער האב איך א טענה אז איך קען פאדערן ניין דאלאר א פונט? איז די משנה געזאגט אז ס'ווענדט זיך. האסט בעצם you locked in. אויב דו נעמסט דיך אויס לכתחילה אז אויב די market גייט אראפגיין then I'm locking in whatever the lowest rate די market איז gonna hit, דאס קען מען טון. אבער אויב דו האסט דיך נישט אויסגענומען איז נישט. רבי יהודה זאגט אז מ'קען יא. איז פארוואס זאגט רבי יהודה אז מען קען יא? פאר זייער א פשוטע סיבה, ווייל רבי יהודה זאגט at that moment ווען די market איז אראפגעגאנגען צו אכט, ניין, קען איך צוריק ציען פון מיין געלט? מעות איז דאך אינו כונס. אלץ, מען דארף אריין, מען דארף עומד זיין אויף די יסוד אז מעות אינו כונס. היות מעות אינו כונס, איז קען איך בעצם צוקומען צו דיך ווען די market hits eight, איך זאג געב מיר צוריק מיין געלט. אויב איך האב א רעכט צוריקצובעטן מיין געלט, פארוואס זאל נישט automatically זיין אז ווען איך געב דיך די געלט איז עס על דעת that whatever is gonna work out זאל מען that I should lock in whatever rate is the most worth it for me. אזוי האלט רבי יהודה, און רבי יהודה איז דאך מורא'דיג מסתבר. אויף וואס האלטן די חכמים? חכמים האלטן אז ביסט גערעכט אז דו קענסט צוריקציען, אבער דו גייסט דאך באקומען א מי שפרה. און היות דו גייסט באקומען א מי שפרה זאג איך אז דו קענסט נישט צוריקציען. איז די סיבה פארוואס די חכמים זאגן אז אויב דו האסט דיך נישט אויסגענומען איז then you locked in whatever rate you locked in איז ווייל דו קענסט נישט צוריקציען, ווייל אויב די market גייט אראפגיין און דו גייסט פארלירן געלט גייסטו באקומען א מי שפרה קענסטו נישט צוריקציען. דאס איז אונזער סוגיא. קען מען צוריקציען וועט נישט זיין קיין מי שפרה. כ'הער נישט. וואס? אז מ'קען ווען צוריקציען וואלט נישט געווען קיין מי שפרה. בעצם וואס גייט אויסקומען איז אז די מחלוקת רבי יהודה און די חכמים איז צו ס'איז דא מי שפרה און מ'ציעט צוריק אויב די market טוישט זיך אדער נישט. דאס איז די מחלוקת. און די גמרא גייט גייט פרעסן ווער זאגט אז דאס איז די מחלוקת. So לאמיר לאמיר דאס זען. זאגט די גמרא אזוי, ההוא גברא דיהיב זוזי לנדוניה דבי חמוה. So די שווער, עס איז די שווער'ס responsibility צו קויפן די נדוניה. So די שווער האט געשיקט די איידעם אז ער זאל גיין, בעצם די מעשה איז, די איז דא א חתונה package, היינט מאכט מען חתונה packages, so די די שווער, לאמיר זאגן ער האט זיך אונטערגענומען צו מאכן א חתונה package. so ער שיקט די איידעם, גיי קויף א חתונה package. ער גייט, ער באקומט א חתונה package פאר 15 טויזנט דאלער. יעצט, וואס איז געשען? די פרייז איז אראפ צו 13 טויזנט דאלער. איז די שווער furious, מאכט אזא שלמזל גענומען פאר איידעם, די מאכט אזא מזל, זיי האבן באקומען פאר 13, איז די שווער וויל נאר צאלן 13, ער האלט נישט ביים צאלן 15. so די store owner קומט נעמען די שווער אין דין תורה, ער זאגט איך וויל 15, זאגט ער איך וויל 13, און ס'טוט זיך אהין און צוריק. ניין בעצם ער האט געגעבן די געלט שוין, I guess די שווער וויל צוריק זיין זיין 2000 דאלער, ווייל די גאנצע idea דא איז ער האט געגעבן די געלט ahead of the market, יא דאס איז די ווארט. ההוא גברא דאס איז די וועלכע מילה סוף זאל נאר דיני, אתא לקמיה דרב פפא אמר ליה, זאגט ער אזוי, אי פסקת עמי כשער הגבוה, אויב האסטו דיך אויסגערעדט לכתחילה אז דו גייסט באקומען די ביליגע deal, שקול כי השתא, קענסטו טאקע נעמען אזוי ווי יעצט, יעצט איז עס א ביליגע rate, אבער אי לא, שקול כמעיקרא, אויב נישט דארפסטו נעמען, you locked in at a certain rate, דארפסט נעמען די 15, דו האסט נישט קיין ברירה. אמרי ליה רבנן לרב פפא, ואי לא פסק שקול כמעיקרא, מעות נינהו מעות לא קני, איך פארשטיי נישט, פארוואס פארוואס מוז איך האבן די פריערדיגע rate? פארוואס קען איך נישט יעצט צוריקציען? ס'איז די מעות, מעות אינו קונה, לאמיך יעצט צוריקציען און איך נעם יעצט די ביליגע rate. זאגט די גמרא אמר ליה, אנא נמי, איך בין מסכים דו קענסט עס טון, אבער די סיבה וואס איך האב געזאגט אז מ'קען נישט, אנא נמי להגבולי משפרא קאמינא, דו האסט קונה געווען, דו האסט למעשה you locked in at a rate, דער אויב דו גייסט צוריקציען פון די rate גייסטו באקומען א משפרא. און דאס דאס האב איך געזאגט, אי פסק כשער הגבוה איז דעמאלטס מוכר קא הדר ביה מקבל מוכר משפרא, אי לא פסק לוקח הדר ביה מקבל לוקח משפרא. איך זאג עפעס זייער simple, איך זאג אויב האט מען זיך אויסגעשמועסט אז מען באקומט די פריערדיגע rate און יעצט וויל די מוכר צוריק ציען, meaning די מוכר וויל נישט supply, די מוכר וויל נישט צוריק געבן די די 2000 דאלער, איז דעמאלטס באקומט די מוכר משפרא. אויב דו האסט זיך נישט אויסגענומען און דו ווילסט צוריק ציען באקומסטו משפרא. ביידע האבן דא א potential משפרא. איז דאס איז בעצם consistent מיט וואס אונז האבן געזען אין די משנה, לדעת די תנא קמא וואס דינגט זיך אויף רבי יהודה. איז רבינא האט געהערט פון די פסק, איז רבינא קומט אין בית מדרש צו רב פפא, און ער זאגט אים, איך דינג זיך מיט דיין גאנצע understanding פון די משנה, און פאר דעם דארף מען מאכן אביסל א חשבון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לאמיר focus ן א מינוט. ס'איז דא מחלוקת אין פרק הזהב אין די ערשטע משנה. דאס אונז האבן יעצט געזאגט מיט אזא פעסטקייט מיט confidence, מעות אינן קונות. איז געשטאנען דארט אז מעות טאקע אינן קונות, נאר לגבי מי שפרע, אברהם מאיר, פשוט איך קען נישט focus ן, איז מעות איז נישט קונה נאר לגבי מי שפרע, אבער רבי שמעון האלט אז יא. רבי שמעון האלט א funny שיטה. רבי שמעון האלט אז ווען דער לוקח געבט געלט, ער קען שוין נישט צוריקציען, he locked in. so דער לוקח locked in, אבער דער מוכר קען נאך צוריקציען. אזוי אזוי האט רבי שמעון געהאלטן, for whatever reason ער האט געהאלטן אזוי. so, again, מחלוקת רבי שמעון און רבנן אין הזהב, נישט אונזער מחלוקת, אין הזהב איז, אויב ווען דער לוקח האט געגעבן געלט, האט ער האט ער קונה געווען מיט זיין געלט אדער נישט. so רבי שמעון האלט אז יא, די חכמים האלטן אז נישט. so זאגט רבינא פאר רב פפא, דו האסט יעצט דא גע'פסק'נט אז whatever price you locked in, אזוי, פארוואס האסטו אזוי גע'פסק'נט? ווייל דו האסט אפגעלערנט די משנה אין איזהו נשך, אז דאס איז די מחלוקת רבי יהודה און די חכמים, פסק'נט ווי די חכמים. זאגט ער מהיכי תיתי דאס איז מחלוקת? ס'קען זיין בעצם די חכמים אין די משנה, אונזער local משנה, איז רבי שמעון, וואס ער האלט אז ווען דו געסט געלט then you locked in, און רבי יהודה וואס דינגט זיך איז שיטת חכמים וואס האלטן אז מעות אינן קונות און מיט דעם קען איך צוריקציען, און קיין מי שפרע איז אויך נישט דא ווייל ס'איז צוויי אנדערע markets. איז אויב אזוי מהיכי תיתי צו לערנען די משנה אין איזהו נשך אז די חכמים וואס אונזער אונזער חכמים אונזער חכמים וואס מ'פסק'נט ווי וואס האלטן מעות אינן קונות איז אונזער און און ס'איז דא מי שפרע איז די חכמים גייען האלטן אז די זעלבע מי שפרע העט זיין דא אפילו ביי צוויי markets פארוואס זאלסטו זאגן אזא חידוש? ס'איז זיכער מסתבר צו זאגן אז ווען איך געב געלט פאראויס נישט צו קויפן אויף יעצט איז נישטא קיין מי שפרע. מי שפרע מיינט איינער וואס ציט צוריק, איך צי נישט צוריק, איך האב לכתחילה געמאכט א transaction זאל חל זיין א האלבע יאר פון יעצט, און די האלבע יאר פון יעצט ווייסן אונז ביידע די market גייט fluctuate ן ארויף און אראפ, און ס'איז זיכער אז איך וואס געב געלט up front געב פאר די market וואס לוינט זיך די most פאר מיך. און ממילא, דאס וואס רבי יהודה זאגט אין אונזער משנה איז דאך מורא'דיג מסתבר, אז מ'זאל יא מעגן צוריקציען, און ממילא זאל, אפילו איך האב זיך נישט לכתחילה אויסגערעדט די ביליגע rate, זאל איך automatically באקומען די ביליגע rate. איי, וואס האלטן די חכמים? די חכמים איז רבי שמעון וואס האלט מעות איז קונות ווען די לוקח גיבט געלט מעות, און וועגן דעם he automatically locks in whatever rate, whatever rate he buys. דאס איז די קשיא וואס רבינא פרעגט רב פפא. לאמיר זען די גמרא אינעווייניג. אמר ליה רבינא לרב פפא, אי ממאי דרבנן דהא אין איזהו נשך הוא דפליגי עליה דרבי שמעון. זענען די זעלבע רבנן ווי הזהב. וואס דינגען זיך מיט רבי שמעון דאמרי מעות לא קנו, ואפילו הכי וועט זיין די הלכה אז אי פסק כשער הגבוה שקל כדהשתא אי לא פסק שקל מעיקרא מען דארף זיך לכתחילה אויסנעמען ווייל אפילו ווייל ס'גייט זיין א מי שפרע אויב ווילאנג מען האט נישט אויסגעשמועסט otherwise גייט זיין א מי שפרע מען ציט צוריק אפילו ביי צוויי markets אזוי האסטו געלערנט ווייל דו האסט געלערנט אז די רבנן איזהו נשך און די רבנן אין הזהב זענען די זעלבע רבנן. דילמא, איך האב א אנדערע מהלך פון לערנען די משנה אין איזהו נשך. דילמא, די רבנן אין איזהו נשך איז רבי שמעון היא פון הזהב דאמר מעות קונות. און וועגן דעם, וכי פסק כשער הגבוה שקול כי השתא, אי לא פסק שקול מעיקרא, פארוואס? נישט וועגן ס'איז א מי שפרע, משום דקני ליה זוזי. אבל רבנן וואס דינגען זיך אין הזהב און זיי האלטן אז מעות איז נישט קונות בכלל, בין פסק בין לא פסק שקול כי השתא, פארוואס? דדעתיה דאיניש אתר זילא, ווייל א מענטש אייביג ווען ער געבט געלט פאראויס מיינט ער צו בענקן אויף די lowest rate, איז אויב אזוי איז איז איך האב אסאך א געשמאקערע מהלך פון לערנען די משנה אין איזהו נשך, די די געשמאקערע מהלך צו לערנען איז אז לויט די חכמים וואס האלטן מעות אינן קונות, און די איינציגסטע מאל וואס מעות טוט אויף איז לגבי מי שפרע, ס'נאר ס'מסתבר צו זאגן אז ס'נאר דא א מי שפרע ווען די market בלייבט, אבער אויב די market טוישט זיך significantly, און עס איז אויך דא א extended period of time וואס די transaction נעמט, איז דעתיה נישט אתר זילא, איז מהיכי תיתי מחדש צו זיין אזוי ווי דו ווילסט לערנען. אמר ליה, אימר דאמר רבי שמעון, זאגט ער, איך גיי צוווארפן דיין גאנצע בנין דא מיט איין פשוטע הבנה, איך זאג דיך אז רבי שמעון איז מודה אז ווען די market טוישט זיך איז ער אויך מודה אז ס'איז נישט דא אז מעות אינן קונות, איז דאס גארנישט אויפגעטון פון טוישן ווי רבי שמעון, ווייל רבי שמעון דינגט זיך נאר לכתחילה מיט די רבנן ווען די market טוישט זיך נישט, אויב די market טוישט זיך איז רבי שמעון מודה אז מעות איז נישט קונות, און אויב מעות איז נישט קונות איז וואס האסטו אויפגעטון? איז לאמיר זאגן זעקס זיין ווי רבי שמעון, די חכמים נישטא קיין מחלוקת, basically נישטא קיין מחלוקת חכמים און רבי שמעון, בתרי תרעא, פאר ווי וויאזוי ווייס איך? ווייל אויב נישט וועט אויסקומען אז לויט רבי שמעון איז קיינמאל נישטא קיין מי שפרע אויף די לוקח. ווייל די ווייל די לוקח גייט קיינמאל נישט קענען צוריקציען. ניין. ווייל די לוקח גייט קיינמאל נישט קענען צוריקציען. און ס'מוז זיין אז די לוקח קען אויך באקומען א מי שפרע. מאכט אייזער, וואס איז דא א ברייתא? ס'איז דא א ברייתא אז לויט רבי שמעון איז אויך דא א מי שפרע אויף די לוקח, אויב ס'איז נישט דא א case ווי מעות איז נישט קונות ביי די לוקח, עט קיינמאל נישט קענען אויסקומען א מי שפרע ווייל זיינע מעות גייען אייביג קונה זיין, און ממילא מיט דעם וואס איך זעה אז ס'איז דא א ברייתא וואס רבי שמעון זאגט אז ס'איז דא א מי שפרע ביי די לוקח, מוז זיין ס'איז דא א מאל וואס די לוקח קען צוריק ציען, און ווען איז דאס? פארשטייט זיך בתרי תרעא, אויב אזוי איז נישטא קיין מחלוקת רבי שמעון און חכמים בתרי תרעא, אויב אזוי האסטו נישטא קיין חילוק האסטו גארנישט אויפגעטון מיט טוישן די משנה. אמר ליה, אימר דאמר רבי שמעון בחד תרעא אז מעות איז קונות לגבי לוקח, בתרי תרעא מי אמר, דאי לא תימא הכי מי שפרע לוקח לרבי שמעון לית ליה, וכי תימא הכי נמי, נו ווער זאגט טאקע אז רבי שמעון האט אמר לוקח את אמר מי שפרע, והתניא, מכל מקום כך הלכה אבל אמרי אז מען קען צוריק ציען אבל אמרי מי שפרע, מאי מכל מקום, לאו דלא שנא לוקח ולא שנא מוכר מקבל ליה מי שפרע, אלא כי קאמר רבי שמעון בחד תרעא בתרי תרעא לא קאמר, לא. לא יאומן. אמר ליה לרב אחא, פיין, איז געפינישט. איז די part איז פארשטענדליך, די פסק פון רב פפא איז פארשטענדליך אז ער האט געזאגט אז אויב מ'האט זיך נישט אויסגענומען פריער עט די הלכה זיין אז ס'איז דא א מי שפרע. זאגט די גמרא, איך האב איין אנדערע פראבלעם, ווער זאל באקומען די מי שפרע? די שווער האט געשיקט די איידעם קויפן, איז די שווער האט זיך נישט אויסגענומען גארנישט, די איידעם איז א שליח פון די שווער, איז ווער באקומט די מי שפרע? קיינער באקומט נישט קיין מי שפרע דא, ווייל די שווער, ווייל די איידעם וועט זאגן, מנהג אזוי, די שווער וועט זאגן איך האב זיך נישט אויסגערעכנט, איך באקום נישט קיין מי שפרע, איך האב קיינמאל נישט אפגעמאכט גארנישט. איי די איידעם? די איידעם איז געווען מיין שליח, ער האט נישט קיין רעכט צו מאכן די זאכן, און ממילא צי צוריק, נישטא קיין מי שפרע, נישטא ווי די מי שפרע זאל landen. זאגט די גמרא, אמר ליה, רב אחא בריה דרבא לרב אשי ותפק ליה דשליח שויה, מאי קרא? ס'איז דא א שליח דא, ממילא נישט דא דא קיין מי שפרע. אמר ליה, ס'איז נישט אמת. בתגרי דזבין ומזבין. בעצם אין הכי נמי. אין א אופן ווי איינער געמאכט א שליח טאקע נישט דא ווי די מי שפרע זאל גיין. אבער דא, basically, די איידעם, די שווער האט געזאגט פאר די איידעם, קויף מיר די נדן. האט די איידעם געזאגט, משוגע בין איך, איך האב נישט וואס צו טון מיט די צייט. איך האב נישט קיין צייט פאר דעם, ס'איז דיין דזשאב, וואס דארף איך קענען מיט דיין זאכן. האט ער געזאגט, no problem. Whatever, I'll pay you. איך כאילו, איך וועל דיך צאלן, איז basically וואס געשעט דעמאלטס איז אז ער איז נישט קיין שליח, ער איז א ביזנעסמאן, ער קויפט פאר, ער קויפט, ניין, ער קויפט פון ראובן און ער פארקויפט עס פאר זיין שווער, איז דעמאלטס ער א ביזנעסמאן, אויב אזוי איז וואס ער האט זיך אויסגערעכנט איז טאקע ביזנעס, יעצט זיין שווער האט טענות אז ער האט זיך אויסגענומען נישט גוט, און דאס איז, ס'איז ממש א שאד, פון דעם משנה צו דעם משנה, פיין, לאמיר גיין, לאמיר גיין, אבער דא דארף מען focus ן מורא'דיג שטארק. מלוה אדם את אריסו חיטים וחיטים לזרע ולא לאכול. אז דאס מיינט אז סאה בסאה איז דאך א פראבלעם. מ'טאר דאך נישט בארגן סאה בסאה. אדער יש לו יצא שאר, אויב נישט קען מען נישט בארגן סאה בסאה. די גמרא זאגט ס'איז דא א אופן ווי מ'מעג בארגן סאה בסאה אפילו נישט די צוויי זאכן, אויב איינער האט ארבעטארס אין די פעלד וואס איז די הסכם? די הסכם איז אז דו באארבעטסט מיין פעלד און דו טוסט אלע אלע ארבעט און נאכדעם צוטיילן מיר זיך מיט די רווחים למחצה שליש לרביע, right? דאס מיינט א אריס. יעצט, דיך מעג איך פארבארגן סאה בסאה. פאר די פאר די חיטים וואס דו גייסט אריינלייגן אין די פעלד. פיין. למעשה רבי גמליאל האט מחמיר געווען, שהיו פארוואס דארף איך דיך זאגן די הלכה, שהיו רבי גמליאל מלוה את אריסו חיטים בחיטים לזרע ביוקר, אויב ס'איז געווען ביוקר און והוזלו איז אראפגעגאנגען אדער בזול והיקרו, נוטל מהם כשער הזול לא נישט קיין הלכה איז שלא להחמיר עצמו. רבי גמליאל אפילו ווען ער האט געבארגט סאה בסאה האט נישט צוריק גענומען סאה בסאה. וואס ער האט געטון איז אז לאמיר זאגן ער האט געגעבן סאה פאר הונדערט יעצט ארויף צו 120 האט ער ווייטער צוריק געגעבן האט ער צוריק געגעבן 120 אויב ס'איז אראפ האט ער ווייטער געגעבן א סאה. ווייל רבי גמליאל האט געטון לחומרא, אבער בעצם דארף מען נישט, בעצם די הלכה איז מען קען בארגן סאה בסאה. יעצט, די גמרא גייט מסביר זיין פארוואס, לכאורה פארוואס זאל מען מעגן, וואס איז די חילוק, אויב ס'איז א הלוואה, און וואס זאל זיין א נפקא מינה פאר וועם דו בארגסט, איז די גמרא גייט ברענגען א ברייתא וואס איז אביסל אנדערש, און דורכן מסביר זיין די ברייתא וועט מען פארשטיין. תנו רבנן מלוה אדם את אריסו חיטים בחיטים לזרע, אזוי ווי ס'שטייט אין אונזער משנה, במה דברים אמורים זאגט די ברייתא שלא ירד, אז די ארבעטאר האט נאכנישט אנגעהויבן ארבעטן אין די פעלד, אבל ירד אויב ער האט אנגעהויבן ארבעטן אין די פעלד אסור. פרעגט די גמרא מאי שנא תנא דידן דלא מפליג בין ירד ובין לא ירד, מאי שנא תנא ברא דקא מפליג בין ירד לא ירד. וואס איז א נפקא מינה? אונזער משנה זאגט נישט אז ס'ווענדט זיך at what point. אונזער משנה משמע across the board whatever דו ווילסט, קענסטו מלווה זיין דיין אריס סאה בסאה. אין די ברייתא שטייט אז דאס איז נאר אויב ער האט נאכנישט אנגעהויבן די ארבעט, אויב ער האט אנגעהויבן די ארבעט ירד, דעמאלטס קענסטו שוין נישט. וואס איז די נפקא מינה? איז הער אויסעווענדיג א מינוט וואס די גמרא ענטפערט. זאג מיר אזוי, ס'איז דא צוויי מיני, די idea דא איז איין idea, און דאס איז אז אויב איינער האט נאכנישט אנגעהויבן ארבעטן, אדער אויב אפילו אויב איינער האט אנגעהויבן ארבעטן איך קען אים נאך fire ן, וואס דאס בעצם מיינט ער האט נאכנישט אנגעהויבן ארבעטן, איז דעמאלטס קען איך מאכן די terms וויאזוי איך וויל. איז דעמאלטס לאמיר זאגן איך נעם א ארבעטאר, זאג איך אים אזוי, איך provide די חיטים, יא, לאמיר זאגן דו וואלסט געדארפט provide ן די חיטים, דו האסט נישט, דו קומסט צו מיר, און דו האסט נאכנישט אנגעהויבן די ארבעט, זאג איך אזוי, no problem, איך גיי provide ן די חיטים, און אונז גיימיר זיך ערשט אנהייבן צו טיילן די מחצה שליש לרביע נאך די ערשטע סאה וואס וואקסט. ס'וואקסט דאך אין מיין פעלד, right? so מ'קען זיך אויסנעמען וואס מ'וויל. so די מחצה שליש לרביע הייבט זיך אן נאך די ערשטע סאה וואס וואקסט. קומט אויס אז דו האסט קיינמאל נישט געבארגט סאה בסאה, ס'איז קיינמאל נישט געווען דיינס יענע סאה, דו האסט קיינמאל נישט צוריקגעצאלט, נישט געווען קיין transaction. ווייל ווייל אונזער גאנצע deal האט זיך אנגעהויבן נאכדעם. ווען קען מען דאס מאכן? דאס קען מען מאכן אדער לא ירד, אדער ווען מען נאכנישט אנגעהויבן, ירד מיינט ער האט געאקערט, ער האט געאקערט ער איז געווארן דיין employee, דו ביסט מחיוב שוין צו whatever terms דו האסט דיך אונטערגענומען. אדער לא ירד. דאס איז איין case, אדער אפילו ירד, אין א מקום וואו די מנהג המדינה איז אז די ארבעטארער דארף provide ן די חיטים, און ער האט נישט, איז יעצט בעצם אפילו ירד, you're not standing by, דו ברענגסט נישט צום טיש וואס דו דארפסט ברענגען צום טיש, קען איך דיך fire ן אויפן פלאץ, אויב קען איך דיך fire ן קען איך איבערמאכן די terms, און ממילא קען איך זיי יעצט אונטער, לאמיר זאגן די מנהג איז אז דו דארפסט provide ן די חיטים, און דו קומסט אן נאך דו האסט געאקערט, נאך דו האסט געטון, נאך דו האסט געטון הונדערט עבודות, און דו קומסט אן און זאגסט איך האב נישט קיין חיטים, איך קען דיך fire ן אויפן פלאץ. יעצט, אדער קען איך דיך fire ן, אדער קען איך זאגן, you know what, איך געב דיך א סאה, און אונזער הסכם יעצט גייט זיין איז, אז אונזער מחצה שליש לרביע הייבט זיך אן נאך יענע סאה. דאס איז נישט קיין פראבלעם, ווייל ס'איז נישט קיין הלוואה. דאס איז בעצם, די גמרא זאגט עס אביסל complicated, יעצט אמר רבא, רב אידי אסברה ניהליה, רב אידי האט זיך מסביר געווען אז וואס? באתרא דתנא דידן אין אונזער משנה, אריסא יהיב בזרא, די אריס ברענגט די זרעים, בין איז אויב אזוי בין ירד בין לא ירד, ס'איז נישט קיין חילוק האט אנגעהויבן ארבעטן נישט אנגעהויבן ארבעטן כמה דלא יהיב בזרא מצי מסלק ליה, ווילאנג ער ברענגט נישט זיינע זרעים קען מען אים ארויסשטויסן פון די וועלט ווייל ער האט נישט he didn't stand up to his side of the deal, און ממילא וכי קא נחית, און ווען ער גייט יעצט ארבעטן לבצר מהכא נחית, ער גייט פון ווייניגער פון די סאה נאך די סאה. וועגן דעם אונזער משנה מאכט נישט קיין חילוק צווישן ירד לא ירד, ווייל ירד לא ירד איז נישט קיין נפקא מינה, ווייל כ'קען אים fire ן ווילאנג ער ברענגט נישט זיינע בזרא, און היות ער האט נישט געברענגט די בזרא, קען איך יעצט מאכן נייע terms אז לבצר מהכא נחית, אז איז זיין רווחים הייבט זיך אן ערשט נאך די סאה, און ממילא איז נישטא קיין הלוואה סאה בסאה. איך האב אריינגעלייגט א סאה אין די ערד, כ'נעם ארויס מיין אייגענע סאה. אבער בתרא דתנא ברא, מרא ארעא יהיב בזרא, די בעל הבית געבט די בזרא. אי לא ירד, דעמאלטס מצי מסלק ליה, ווייל ער האט נאכנישט אנגעהויבן ארבעטן, כי קא נחית לבצר מהכא נחית. אי ירד, אויב ער האט אנגעהויבן ארבעטן דלא מצי מסלק ליה, וואס איך קען אויב האט ער אנגעהויבן ארבעטן און די deal איז אז די בעל הבית דארף ברענגען די חיטים, אויב די בעל הבית דארף ברענגען די חיטים האט ער נישט קיין רעכט צו fire ן די employee אויב ער האט נישט געברענגט, איז אויב אזוי ווען ער געבט אים א סאה על מנת צוריקצונעמען א סאה, קענסטו שוין יעצט נישט אפמאכן אז די סאה זאל זיך אנהייבן נאכדעם, ווייל דו האסט דאך שוין געהאט אויסגענומען אז ער באקומט מחצה שליש לרביע פון די גאנצע וועלט, איז עס שוין נישט up צו דיך צו מאכן נייע terms, ווייל ער האט שוין געאקערט, ער האט שוין קונה געווען די terms, און וועגן דעם איז הלוואה און וועגן דעם איז עס אסור. אבער עס איז געווען פארשטענדליך.